convocation national anthem, 3 minutes national anthem. All team officials and substitutes, please start moving to the sidelines. Thank you. Ciarraí fáilte over fad go Páirc Aibhistín the Staic and so Maigh don gluise Grúchmórtas Sínsir Peil na héireann an baile choirithe ile éireann na bliana na rig Ciarraí agus Maigh Eo takeithe an bóthar fada an nuas ón gúnta all-in son agus na héanad nach mór olaf chun caide agus chun caihan sa ar Páirc Aibhistín the Staic Leohinne láidir gaithe séide agus be sé sin nach chóir de Maigh Eo I ddíorhann sa chiad le. Tá cheire ahrú an taobh déanta ag an dá iran agus tuair mé díomh na fórna fémar a hosnóisiad sa omhránó na sa bhaide de Ciarraí ha Mary Ellen Bulger an lína lán chúil Eilís Lynch I bhír an é diaag Róisín Rathalaíotas nó mar lán chúlaí agus a bhír a cethir fé ó Donoghue an lína le chúil Aisling O'Connell Emma Costello agus a bhír a fiche dó Katie Brosnan an tasnú. Lár na Páirc de Ciarraí ha Mary O'Connell agus captain na fórna Anna Galvin agus an son na tosathe níomh Carmody níomh ní chuna chúir agus cuimhe Evans an lína lethasach agus an lína lántasacha I bhír a seachtaíag Cát Lynch a tasnú in anna Daniel O'Leary cé gur dóthaí ná ballart gur hiar a bheisi sinnig immert Jaden Lucy a bhír a hochtaíag an lántasaí agus Síofra O'Shea príomh maiscire Ciarraí Im Líana. Madeleine Maigh Eo, well, Julia Gowalskowitz has a bhaide dóibh son, ha cheire ahrú dianta go son, hénig an bhuireann seachas an ceanna chainim níchané, Lucy Wallace, Nicola O'Malley agus Ciara Durkin an lína lán chúil. An lína le chúil, captain na fórne Daniel Caldwell, I bhír a hochtaíag Catherine Sullivan taithí na mbliana cliché agus í a tosnú an sa, agus a bhír a seacht Sharon El Nasri. Lár na Páirc de Maigh Eo ha Hannah Reid agus Saoirse Lely agus an son tí ahrú eile I meas na dosathe ha I bhír a fiche cúig Linda Hanley a tosnú Sinead Walsh I bhír a héiniag I bhír a seachtaíag Aisling Flanagan an son agus an lína lántasach Erin Murray Claudia Keane agus I bhír a fiche cethir Chelsea Doherty a tosnú omhránón chomá. Mar sin scata éireann ahrathe dianta ag ní nach chúntach agus taithí na mbliana takeíteach ón dáthaíomh le héadí Catherine Sullivan agus Cát Lynch. Réiteoir an le I neomh a maihan son na lár na Páirc agus éireann ifigéig bailithe ina hímpel sin Jonathan Murphy ó chúnta cheatharlach agus na héanóid fé mar deirim ina chóir agus ina cheartan sa slua bailithe sa tastáin hawl agus an bháisteach á feicithe gin le cheirúrach le fihead an sa Ciarraí well níl sé a chur báistí fós ach beidir go meach screabh nó ró a gin an sa Tralee rimigéire na himmartha agus tuair míad an ómós cuid an árán náisiúnta. Anias, an Tomás Cítochid an árán náisiúnta an sa agus sin a ríist a prapáil den gluithe sa an chiad chluithe I máta na grúpaí de Grúchmórtas Sínsir Peile na héireann agus Ciarraí díoraigh an darach Craobh as a chéile a chur le chéile agus Maigh Eo I díoraigh agéad Craobh a bhuachaint tón mbliain 2000 sa tí gan dát an dáchúnta sa tradiisiún an láidir go bell na man Ciarraí tééis Craobh a héireann na bhuachaint Babhta díag fad agus ní léon an eile tééis é sinní an bhmach a sé buirtí cheirhhailteag Maigh Eo ach fé mar deirim an nóir dearnach os ciún fiche blian ó hin.
agus fiachant gal na himneorí dul an sa Páirc Aibhistín de Staic ag Ciarraí a bheith cór-láidir gaoithin sa chiad le mar sin beag son ina chabhar dóibh gan dát ní bhíon irid tunachar ag cuasaí gaoithe na cuasaí aimsire fel seo na manas a bhíon fel na bhear leis na rialach nó ach mar sin hénig bhín se na chabhar daon idan gomín sé acu má lár Páirc an son do bhuiótha Siarraí al-Mazrí Dine dus na himneorí atá tacht chun chuoin líochta dóibh son le cúpla bliana nuas agus na héine dulta díon áit is ceart dóibh Julia Walcowicz sinne dul í bog hodor siar go báide bhuió agus an áda leis an gaiid agus a bhélinn agus cé hocaigh Baire leis an seilbhí chiad Babhta Anna Galvin captéan Ciarraí stoppach go mailéiseach íon son cicséir de Ciarraí ní raibh son ró úntach an éachtarach mar sin hénig fachtaigh ben chur go ghaoine níomh ní chuna chóir sin nach chaidisteach go cáit lynch cáit bhfuil an bheartíanta cé siar go siafra ó sé siafra le éacha dear an spriúchan sanna céach siar go níomh Babhta a bhain eile á siad dul timplatí an countson ard an countson crín bhfuil agus an countson Harris an trasnáin agus an chiad pointe an sutránána fachta ag Anna Galvin do Ciarraí agus chuidir isteach go dtíon lína lántasach andar amach a réist agus an chiad pointe fachta acu gan an neomant hénig mithe fós. Brúachar an máideoir an son fachta ag al-Mazrí an son brú cí crosbhí sé seo le fiscin go minic ó Ciarraí hana a siad éala heisteach an sa bhfuil báide chu níl túirt fé faointin cúile buailte déach sa bheith dain séireach fós ach an bheartíanta gas na cúlathe san hir capta an bhuió Daniel Caldwell an pas son go gáí beag árdach iad ar an bheartar an son le Linda Hanley agus well lechatheach an talún an son bhí Catherine Sullivan ní hé se an chiaadúir Catherine Sullivan ficithe i ngansaí bhuiógain se chuin inis an Sathairistí i fiachant chun cín i fiachant ó bhfuil éine a choraí leistigh an sellh botún bonúsach a díarfáin san díanta ag Catherine Sullivan agus be cicséir an sa ag Anna Galvin a ríist cáit lynch bhí sin a bhí na captéan mar bhfuil Ciarraí Craobh na mún Hís in Mala mar bhuaidir Fort Larige cúpla seachtain ó hin Nis cáid fada fíorsceoch cáid a heithníon leis na tosa hin son ceann iirecht an son nach fachtaigh an máideoir go Walcowicz an son agus amach le inis agus cúpla deis crothaithe ag Ciarraí hana hénig agus gan nach an dá neomant don chutha imithe fós sa níos le mhuió inis bhuaigh an bhaile bhórtha gluthaí canis chonachta an teachtain mé Cairn agus buach go bógartha na buinte le bheith fíornach Tá spántas níos fearr ó thuairt an son mar iad dul isteach sa trácht an son agus iad am éileann ar háid a chailiúnta a sé ag hena ríp inis dóibh agus siar a siad a gáilt inis agus ríist brúachar ag Ciarraí ar Siarraí al-Mazrí an son amach a hen siad saoil inis spás ag mhuió fé scá an testáin an son hawl ach an bhearna son dúnta níl Lucy Wallace fós an seilbhí cé ruth láidir an sonna cé ach siar a dheonn siad a ríist agus a ríist eile brú achar orthach bhfuil siad téis éalútíd an sa bóbar dearúd dhéanamh ar an líorthóide thuairt lethe agus siar ar fad inis caiigh Catherine Sullivan dul siar lethe cúilchan an líorthóide gáilte agus a thuairt chun cín agus tasnóid mhuió ríist al-Mazrí amach an sa agus sír se lalaí ceann ard isteach a Joe an lína bhaintasach ach an bheartíanta an son hir a cuimhe Evans de Ciarraí agus amach leo Babhta ó bhain eile chuna go mar a gcuine Fort Larige iad bhíad a go agus anamha ar an bhríthún sí agus anna bheartíochtaíanta gus na cosantóirí Babhta ó bhain eile agus a ríist Catherine Sullivan lárnach sa bhuaiseach amach go Lucy Wallace inis agus siar am mhuió féinach
Masri inis agus ceann fada an lína lantasach mór ard acu se sinnéad bháil sin is príomh nuas go raibh am líon na hábháid agus chearcín díag do faointí feachtacha ach brú agus anna brú achar irthic trasna na páirce lé cai sí cabhargáilte go éigean mar a dúrtha sí fé í hénig sin éigean an sí ar deire an ceann san idir an báideoir agus an lantasaí ach an ceann san mithe amach agus isteach na cín ar an chéadíocht ar fórí le muoog di me sé de láimh an san clóide cín ní hosna sí chluithe canis bhuió a chluithe canis chunachta bechiirte go marach de seathúirt de an sa a gine Ciarraí Maigh Eo Bolger leis an gicamach gara agus in níos le Ciarraí inis agus dín beag spáise chu an pasan ní raibh sé tharbhol a bhuiid berta bhuise agus jab dianta níos a fosa do bhuió in níos le Catherine Sullivan Babhta a bhain eile ach siar a hen sí chun cáireach gáit nic le ó Málaí ó Chathair na Martinis a chéach berta díorig brúach ar irthe cáit linse ar gine chu El Masri inis Babhta a bhain eile agus Sullivan Babhta a bhain eile ar nás go El Masri agus sin anna chosint ar fatan san ó Ciarraí agus ó fé ó Donoghú ó Lissafúca agus cáit linse chun an ceansa ó thógant gan ach an taon scór a bháin feicithe go díosa agus go gneomatí imirthe hena hénig go gin Cuomh Evans inis sin caiid anna bhráisteach a dro sífra ó sé sífra duine an chaidmhaithe Babhta bháin a cha sé fós Ciarraí an sa sleis céim an ías an son lena doran agus an ceansan seolta Harris an trasná na Ciarraí agus an dara pointe san feachtacha sé nómant idir an dá scór san na fuór Ciarraí ní an ráta scóráil ó ardachan cuasaí imirthe go maithacha cáit linse inis siar go níomh ní chuna chuair agus a ríist caiid fada isteach a dro sífra feachtaigh sífrach caiilte leis an pasan a gadóg sé te go nóiteir agus túair sé teanstóibh tacht chútha hénig an son airt imreoir a bóla gine chéile son tí himpist agus mar stúil das na réiteoirí túnsead na hen tans das na himreoirí tacht chútha hénig Julia Gowalkowitz in seo bhaile chail ar nás a ríistice áidir nó ge Maigh Eo agus in níos leo Babhta a bhain eile fanna talún cho fada le Erin Murray Erin Bert á dhéachant léad agus an tíú duine brú mílte go ríist Ciarr Dorcan amach an sohanis go Catherine Sullivan agus í sinna dul a ruthar soas clíháin seo na páirce Linda Hanley agus siar a héin siad a ríist agus na bearnaí ar fad dúnta ag Ciarraí Hannah Reapinis Leor an chumasach an láidir agus tapig chuma ach túr ina timppla agus is deacair éandul faoin éandul fan cíine dhéanamh agus well duine dos na Centurion son agus ró láidir sa gleic agus be kickséir an sa ag Maigh Eo agus iad a gimmart a gine na gaotha gan dát agus iad fós fola bhótheh scórála bhá agus hocht nómantí nach mór don immert imithe níos ceann mór ard a ríist isteach a Joan Lantasaí sin sleánathe wetheamátá Skirra na caide buaite ar náisig ben na garchanaí sin níomh ní chuna chúid agus amach le Ciarraí Evans ar náis go ní chuna chúid agus le pass a bháin har siad dulta ar an núnsaí an dara pass in is deacha dro sífra feachta go hálainn sleis céim íhan an son ag sífra ó sé an chuile buailtecha Harris an trasnáin agus pointe adara pointe feachta ag sífra ó sé agus an tíú ceann ag Ciarraí frithúnsaí eile anna bhahan son ó Ciarraí agus ní hógann seach ráchic nó béidir tí cín agus bíonn siad dulta isteach go dtí líne lántasach agus nuair le héadí sífra ó sé ó Chathair dónal agat well is fiú an caide scíle isteach taithe chuig chúthe Erin Murray inis do Maigh Eo iad fós
Got an score. Al-Masri. Amach an so agus Cát Lynch dúrag stoppachar le Linda Hanley. Ciarraí siad. Agus an pass an row or the Catherine Sullivan agus ní chuig sunna a bharrig puoine Mhaigh Eo Connell lá Ciarraí. Brosnan and son Danelle. No, hanim níoch. Iné le tosnú ach hosnig an chluithe so. Levlacáil diant agus an son here the Mhaigh Eo Nicola O'Malley ó Charnamart. Al-Masri inis. Banelle ó Charnamart. Ach brú agus an líorthóid buite ar naise Ciarraí sin iarracht anna order fad ach an council mithe chlé agus fóríl. Agus an dar iarracht fóríl inis Ciarraí. Agus denómatí den giad le mithe. Bháil inis leis an gicamach Babhta a bhain eile agus cúpla ceann dearnach buaite Ciarraí agus sin ceann eile buaite Ciarraí na mothailár na Páirce. Agus Catherine Sullivan inis an puin dulchan cínáid dhéanamh an éachar ag Maigh Eo I le Ciarraí agus iad fós fullmh ó thaobh scór álacha an dát ní bhórdarach cheir faointe nuair a dimar na fórna saithe chéile I roiine héan den sra caiide níos lutheim líana agus bhórdarach báide agus cheir faointe ag gluthe canis chonachta mar sin tá scórála íseal go maith ag Maigh Eo chu sin a ríist na tosaithe éidir níomh ní chuna chúide cabhrú leis na cúlathe de Ciarraí agus cé go bhfuil dos éan nó dá ré go mbeor caiilte ó fanéal buachach na bliana inarig tá siad fós anna láidir suas tíad lár na Páirce Craobh droma anna láidir fós acu. Let feinach sa bhuaiseacht sa dóibh an council buailte an council ard an council Crean agus an council Harris an Trasnán sin feine ríist ó Ciarraí agus puinte eile fós acu dá réid. Dul go maith de Ciarraí an sosta chiad le ach go háirithe. Agus iad má hábalta na gluaiseachtaí a chur le chéile ach seo Maigh Eo tá siad fós a bheitheh lena giad scór. Agus an council buaite ag Chelsea Dáithí a dulta siar. Tá sí anim na héisteach sa chúineach a cabhrú leis lena cúlathe agus inis seo chúnaí a ríist. Catherine Sullivan inis. Agus iad a gcónaí fiochan suas a fiochan do bhfuil a choraí leistigh an passan níos fearr ó Mhaigh Eo I feachtaigh snéad Walsh príomh naascar a Mhaigh Eo hábhaid agus cheir a faointe díag feachta ice go dtí sa a choríist brú nach beag a chorirthe siar go hena ríb a ríist ríb lena dasóig ach an council na tite mé míle báide tá sé fós ag Maigh Eo an sa leabhlacáil díon tá sé fós ag Maigh Eo agus báide ag clóide cín well ní anim níochaí ag gluthe canis chonachta anim níochaí le tasnú inniuh agus tora fónta an Guinness son ag Maigh Eo báide ó bhean chnop mór agus inis mar sin an bhearna san leidathe go héan puinte beag suúrach a bháin ag Maigh Eo agus fuair na himmartha ar fad ag Ciarraí a cheach ní bhíon éon tóra le caide ard nó ró a scíle isteach go imol na Carnáige agus an council inis eala isteach a ríist ag Ciarraí agus cicséir isteach a bheith an coth an son Robert de sífra bheith eala isteach Babhta a bhain eile an son ach ba cicséir airlaí de chu Téis na gluaiseachta son. Agus báide san ó Mhaigh Eo te stad a bhaintas lochtaíochta Ciarraí agus ciúnas titithe orsa an council buailte agus buailte Harris an Trasnán go neafa seocha Katie Brosnan
sin anna faointin son. Cúig faointin is Ciarraí agus sin chuig nómtídí agaisteach. Ceathrú uairach agaisteach sa chéad leathan sa. Páirc Aibhistín the Staic agus pe mar a deirim an báide son. Te stad a bhaintas locht leanú na Ciarraí ach fuair freagril láithreach bán buí leis an buinte ach seo chuún Catherine Sullivan Babhta a bhain eile de Ciarraí. Do chuún te Maigh Eo beirte go marrá seileh cnátathe ró ada an son níd an giad Babhta ag Catherine an Sathairn agus an Kickserson tucaich an cín ag Jonathan Murphy. Nis mar sin ní raibh son ró úntach an éachar ó Ciarraí agus Elmrasrí inis te sé cheolaisteach dí banabháide Clóidí cín ach an council ró scaoilte chomá ach ríist an díú Babhta níor an pass róchrín agus é buirte hana sé Clóidí cín an gnúc mór Babhta a bhain eile. Siar a hain siad chun dulchan cín más má leat. Liam McHale, duine do leachra Maigh Eo, bell na bhar, na ganas ar Maigh Eo an dar blianige Liam. Sa fost áirithe son, an chiad blianig banisteoir Ciarraí Mark Burke. Agus ní ó adó bhaile chaise taistil, fear na Gael, an sachan an council, an chluithe sa gimmert agus well, click. Anna Roman son agus Ciarra Durcan lecathe an talún agus be Kicksair ag Maigh Eo agus well iad a daobh leis an taon scór ó bháin an sa chiad legadí sa bíchas gur báide a bhuaidir se chuúniad an is hena riomh dul a ruthar anna láidir thoisí sa stúa lechearcail in council buaite ag riomh agus in council but Harris an trasná agus son níos fearr ó Maigh Eo thug don Kicksair gara agus riomh le dul a ruthar de hénig an son agus háscór an is héan ag Maigh Eo agus Ciarraí agus an cúig pointe acu. An seile buaite Ciarraí in is agus Aisling O'Connell si pointe ó chéanamhin. Páirc sin is a dul a ruthar agus í a lorg an pass a gcónaí isteach Joe Síofra é fachtaigh Síofra brúachar hí lecaithe an talún agus be Kicksair eile an sa agus ben Chahar Donal hí lecaithe an talún an son agus sí héinige thócaigh an Kicksair sa bu sí báide agus chuig faointe ag gluthe canis na mún. An imleor cisfile is hí gan dád nó scata éireann das na himleoirithe sahan ón dáhéamh. Stíl anna faointeáltar fadaigh Síofra chun túirt fés na Kickanna Sair in council buailtice agus an well Molacht an Tráchtaire beidir curtha gom in council curtha fóraíl ag Síofra ó sé agus tá sí cúpla ceann fóraíl chomathe gluthe canis na mún nach ná bachsan beag deisna eile ag Síofra ó sé agus ag Ciarraí os na Kickanna Sair bí siúrálta gá. Bhálcabhid sin is leis an gicamach agus bhfuil sé buaite a ríiste Ciarraí an son sciar na caidir mátá buaite ag Maigh Eo agus iad son inis dulta siar dín máideoir Babhta a bhain eile. Seo captaíon na fórne Daniel Caldwell níomh ní chun chúrá dhéochaint le sin. Níomh ar chuine de cheannarí Ciarraí inis. Sullivan inis agus an spás oscailte os a cóir amach a chana galbhain mátá dúir brú a choréirthe. Anna chúmpórdach sa teileh Catherine Sullivan. Seo go Chelsea Dáithí agus Sir Shillali inis agus buin sé tial as Clíháin Hull na Páirce. Lucy Wallace inis
agus an náil leo Babhta ó bhain eile gan dát níl feic frist tíd war na Páirce mar sin iad buint tíal as na clíháin seo ben na faointúir chéanna bhín hena rí á thuaithe siar go measraí inis el measraí inis sin caiid glóte isteach do imol na cearnáige an Shelley vidir gháithán na mea ach sung sa bhrámfachta an gosantóirin son agus cic sé amach a bheith gán do Ciarraí. Agus Ciarraí cé go bhfuil formhór na himmarthe bhfuil bíon sundaint séireach an son ó Emma Castellóní Maigh Eo cic sé a thugann siar tras na bíal a bháide ach dhéanadar an bheirt Babhta áidethe son Ciarraí agus a níos leo inis. Seo an ruúthrá Ciarraí agus an chumpórdach iad héananig go Shelley na caiid inis níamh ní chuna chúr. Amach go Craobh Evans ó bhfuil Ciarraí láid an son ar bhruach loch na drú gael. Pas isteach agus fachta ar naisig níamh ní chuna chúr a ríist níamh í sin I gcearra isteach pas tá chu huaithe agus a bhaid sí ar nais a ríist a ní bhaid Jaden Lucy inis. Agus Ciarraí héananig go dul siar chun dul chun cín Maigh O'Connell, Saul go Aisling O'Connell. Sí gradam réil tógan nurig. Níamh cearmadí a túr féin Council well an Council buailte go nefaisiach Harris an trasnán ag níamh cearmadí a ciad puinte omhránón agus an puintas disibéidir ha feice gin ansa óthús na himmartha. Na héanag Maigh Eo agus sé faointe ag Ciarraí agus táim sé scórála ag Ciarraí chuma agus séis scór a gháil dómh ná baxan se chuún Maigh Eo inis siad sanna déobh le ráscór báide agus puinte agus sonnach an Shelley buaite ar nais ag Ciarraí agus iad sanna dul ar an bhríthúnsaí ní don giadúil an sa tránóna. Cearmadí siar a hen siad chun dul chun cín Babhta ó bhain eile seo Anna Galvin captéan Ciarraí ompránóna Fé O'Donoghue ó Lisafúca agus amach go Craobh Evans Craobh há sí seo tapaig agus há sí anna chumpórdach sa telefde ach siar a hen siad an pasan róntaach éaltheisteach sa spásan sa a ben na garthannaí ben chorca bhaoine níamh ní chuna chúr níamh a túirt féach an Council a dul ar dheis agus ar fóríl ó níamh ní chuna chúr agus bhfuil ní bheith sí ró hásta leis an iirecht áirithe san mar bhfuil éon bhatún ar mo sums a stóim go bin cheirr iirecht ar fóríl an sa ó Ciarraí agus amach leis an báideoir Babhta ó bhain eile. Sciar na caiide buaite hana sé Ciarraí Babhta ó bhain eile agus adóg sé ag an réiteoir cic sé a bheith ann do Ciarraí agus na deacrachtaí a haige Maigh Eo tá siad má go leor timpeall lár na Páirc ach nuair hen siad isteach a le Ciarraí bhfuil an cosint rómhathóibh go dtí sa seo chuún Ciarraí inis cáid mór fada ard ó Anna Galvin isteach a Joe Béal na cearnáige a sé feachtaigh siafró sé anna hábháil ar fad ó go bhálcuid sa bháide agus bhí chance déile Maigh Eo an son ná géileadar báide an son anna hábháil ar fad ó Julia go bhálcuid agus amach le Maigh Eo há siad an antan scóranna tamálán inis ó fuardar an scór ach há siad an déobh mí cheart an Páirc chun scórna a ghaimsiú Ciarra Dorcan inis agus í sin a tata níos Catrin Sullivan inis agus a ríist na bearnaí dúnta ag Ciarraí an uair a bhínt Maigh Eo dearg dul suas thar na Páirce agus brúnach beag a chuidir a sé ag Nicola O'Malley agus ag Daniel Caldwell bertáíochant le thar nais ag capta an Maigh Eo inis a sí seo anna hapa gur fad sa telefh agus í féchan suas a gcónaí féchan do bhfuil an chabhar ó sa cór amach an pasan
sin seolta I dteo Saoirse Lally Fachta ag Saoirse níos há sonníos fearr ó Maigh Eo há siad de sní na passan go deas agus go hana as le chéile an sa seo ruathar anna láidir ó Sinead Walsh in Council seolta Harris an Trasnán ag ben ruigerí bhí chéile agus sin a bhad níos fearr ag Maigh Eo agus puinte glóte an son deide a có agus duine dá nimneoirí leonta I lár na Páirce agus a ríist tuarfar na hen tenste tacht chútha hénig rábháide agus chúig faointí ag fachta ag Sinead Walsh is do Maigh Eo ó thuachs Craobh chonachta agus Maigh Eo a bra go hana bhór ar fadartha ihe sin ó hebh scórálacha Cím go díreach ná ní raithníos go bailachce há leontan son do Maigh Eo ganach puinte bháin idir na fórna inis agus mar dúirt cúpla báta for bhór na himmartha ag Ciarraí an sásta chiad le ach mar sin héin ganach an bhearna is lú idir na fórna gan dát bhí annach chluithe ag gluithe canis na mún agus bhí chans le Ciarraí an chluithe san na bhuachaint a dúirt scata ní Porthlairge chun cín sa chluithe áirithe san ón gathhrú nómant go dtí an gathhrú nómant is le chiad mar sin bhí scata an dúirim go raibh chans le Ciarraí mar deirim an chluithe san agus craobh na mún a bhuachaint an dara bliana sa chéile ach dhéanana dur an dart agus há siad an sa a dtíorigh a giad chluithe sa I mátan an grúpaí a bhuachaint níos le Maigh Eo mátá Thorig an puinte grásan ó Sinead Walsh anas breagóibh há siad idir an dá stúa há siad is dig sa seanna stúa an Council seolta agus há míidir chótharaach an sa ar Páirc Aibhistín de Staic agus inis mar sin há siad dúise de bheagán le cúpla nómant nuas Maigh Eo agus anna faointe ar fadan sanna có idir go maith hábhairt na passanna is sní le chéile an son agus an Bínt an íireacht san seolta go neafaise Harris an Trasnán amach le Mary Ellen Bolger an selle buaite uair a bháin eile agus Maigh Eo má se dulta I gás fé mar deirean ach bena há nútáiltar fad chun caidir se cáit lynch agus tá héanam léanacha agus an passan geartha amachcha seo Maigh Eo can ben eile le taithí nach beag do Ciarraí agus Katie Brosnan ó Chlíthán Hall na Páirce agus inis an náil leo Babhta a bháin eile níomh cearmadí inis tí gradam réaltóg buaitice Craobh Evans inis spás cruthaithe Craobh de hénig ach an Council bhí ábhaidín tail do Craobh Evans agus de Ciarraí sin chuig iireacht ar fóraí le cosan inis agus well béidir go méid de cáisiomh na National san fós a chá sé lua go maith san immert fós agus a ríist na himireoirí dos é an himireoir béidir nó béidir beagán le na chuis bailethe in é an grúpa beag go bháin agus amach go dtís na clítháin le Maigh Eo sin gluiseacht díreach ón mort tréáil amás maileach siad Ciarraí a hagan ar bara leis an selleh sin anna feasa Joe ní chunachúr níamh íireachta ce ó chéanamhíonn sífra ó sé las mod an stúa nó ní hen cháda hífra ó sé an stúa nó ní ó sé a puinte beag a bháin don íireacht áirithe san nach mar sin héin sin puinte gan cháil mar fad de bhean chahardónal há sí ealaíonta ar fad nuair a bhíonn an réadar I dúnacha agus sin puinte anna bhírá ó anna adamach ón spreoch agus cór na gaotha ag Ciarraí ach mar sin hénig leis sí sásta leis an buinte son agus ó láidir de bhí ban an garthaíon son níomh ní chunachúir agus be kicséir eile ag Ciarraí inis an ngop chun cíine có agus onadaí tacht chun Páirc an son
Roisin Rahali a fágant na Páirc agus a bhí fethe sin níomh Broderick a tachtasteach. Níomh ó Ghail Ciarraí láir. Agus a lua go más an imirteach mar sin héin. Osciún leatharach ag níomh Broderick. Chun tána chuir immert an gluthesa bháin eomant don gná fácathe glog Ciarraí Maigh Eo mátá siar an slí ar fad go ben bhaile chathil sin Julia go bhhácahait agus amach leis sin go Ciarra Duck an gunach mór ach a ríist na dóirse dúnta ag Ciarraí agus siad tacht an áil go clíán seo na Páirc Maigh Eo Nasri inis agus an eisce Nicola O'Malley ó Chahar na Mart suas go Catherine Sullivan ó Chosláán na Bharraig agus siar ríist ar fad a héin siad an dát má siad a gimmar te gine na gaothe mar sin cantú bheith fáinach I món sellibhe agus tú I gine na gaothe ach a rohad san is cléad ein séireach bheith I cmáid sellibhe I meas na gúlathe ar há tosathe chód ein séireach is tosathe Ciarraí an sa ach well I lecathe an talún an son Lucy Wallace ó bhuaéis úl agus well Ciarraí an sa do Maigh Eo a siad an faointe a bháin ar gúl hí tamálónas híidir hí bearna cheirú faointe idir na fórne bíad Ciarraíon chiad a scoráilinn chiad cheirú faointe el measraí inis chaid san garthamach agus garthamach ag Ciarraí go deas inis fréithúnsaí eile an siad annach ein séireach ar fad ar an bréithúnsaí cím sí ó sé agus í ar ruathar suas ach ní chéan Ciarraí agus ag an menú inis níomh Broderick ach tócathe go neblisnach an son ó níomh Broderick agus Ciarraí an sa do Ciarraí Cúpla second fáca ar an glog mátá agus an méid deise có tuairt fé iarracht a bháin eile sin caid dain séireach isteach a chaid garthamach ag Maigh Eo I níos le Maigh Eo inis ach an seile buirte hanas níl há sé fós ag hena ríp do Maigh Eo inis jasló do fórne a chur ar chótharaach agus iad a tuairt fés na seomraí festis sé ruathar an a láidir ach an aide anig lec ar snead Walsh deachracht a dulchan cín an son agus a dog sé teag an maitóir Ciarraí an seilibh cnátathe roada agus mar bharar gachdonas an ar hóid tucathe a chun cín siar a hen siad leis an Ciarraí son Aisling ó Connell go cáit lint agus cáit brúachar irthe siar go fé ó Dunhuach an passan garthamach ag Erin Murray seachún Erin á dúras a cóir amach á duine go téisi lega agus I gorta hin son ben bhíal á hánis agus be Ciarraí an sa ag Maigh Eo go daine am cúteamh an sa choileach na bheith puoin eile don immert lehimmert an sa agus deis ag Maigh Eo an chluthesa a chothair amú. Ciarraí diantacha agus I níos chun an ceansa a thógant cím báideoir Maigh Eo Julia go bhhácahait na Ciarraí agus I annamh faointeálta agus an sábháil san dianta ice sábháil I chiimeád Maigh Eo istigh sa chluthesa agus deisice inis a fuireann a chur ar chótharaach há imreoir leonta an son ar an dalamh díreach an eice hasúil go nach chuir sí isteach ar an máideoir agus í a tuairt féin iarracht áirithe sa Catherine Sullivan dultas áil chun cheicáil irthe agus inis mar sin an báideoir a fiachanta Jonas Sprice Anna lúspad an gaidice agus ar an morí airithe ina seasamh inis nadidir a bhaine sí nó go mbeidh ar an bocathe machchas sa slíad a bheith gáin
Níana sin troslóg na troslóga áthógan tíce begin ceansan fada go leor me sé crín go leor ní bheith mátá agus péisce duine de cholathe Ciarraí lecathe chun talún agus amach leis an gig séir son nach adóg lehama séitethe ag an réiteoir Jonathan Murphy agus an húscothe Ciarraí leis an giad leasá a chánig Maigh Eo haar neis agus haar neis go láidir rud a rágan náfuileach an bhearna is slú idir na fórne agus iad a tút fés na seomraí festis an scór lehama an sa Páirc Aibhistín the Staic Ciarraí an áide seacht Maigh Eo a héan a tí. As you dul timpplatí an Council Ard an Council Crí Nuil agus an Council Harris an Trasnáin agus an Chia. Met feinach sa bhuaiseacht sa dóibh an Council Búilte an Council Ard an Council Crí agus an Council Harris an Trasnáin. Timimi alabáide há sé fós ag Maigh Eo an sa leabhlacáil díontá sé fós ag Maigh Eo agus báide ag clóide cín. Well, ní anim Hanna Reap dul a ruthar anna láidir há sí sa stúa le cheorcail in Council Búilte ag Grúpa agus in Council Búilte Harris an Trasnáin. Sí gradam réil tógan narig níomh cearmadí a túd fé in Council Well an Council Búilte go nefaisiach agus go hanaías le chéile an sa seo ruthar anna láidir ó Sinead Walsh in Council Seolta Harris an Trasnáin ag ben Sinead Walsh anna spreagóibh há siad idir an dá stúa, há siad is dig sa seanna stúa an Council Seolta agus há míidir chótharaach an sa íireachta ce ó chéanamhíonn sífra ó sé las mod an stúa nó ní hean cháda hífra ó sé an stúa nó ní ó sé a pointe beag a bhá
Fáilte over her Nation go Páirc Aibhistín the Staic Tralee agus sin tí an dara le a hosanú agus an chluise anna bhór idir gáiche an na meag annach pointíbeg suach a bháin idir na fórne téis an chiad le an son agus cím go bhfuil anadaí a bháin ar a líad a chuisteach ag Maigh Eo sin i bhíidir fihanna í Ciarraí i mbeor annach chumasach a fad ó char na mart agus le thuirigh Ike sin inis chun a marc a gágant an gluthe áirithe sa. Lorda leis an gaiide agus a bhfuil inis agus an chiad Shellev ag Ciarraí ag siargus síirse. Number 70 for the line of Staic replaces number 13 Páirc. Substitution on the Maigh Eo team, number 29, Aoife Ciarraí Westport replaces number 7, Ciarraí Maigh Eo. Tána díocht san cínte hen san a bhíidir fihanna Aoife Ciarraí Tráchtaire agus Ciarraí Maigh Eo a fágaint na Páirce agus anadaí an ógó tucaíoch an Páirce Ciarraí chomá ach tuca míad chuige sin láithreach se chuin hena ripanis agus passaisteach go Ciarraí háspás oscailte os a cóid amach Ciarraí Lena dasóig an council builte agus an council builte yes agus fórí agus well in sin obair ba fadaí hénig an son risí steach sa spás fé mar dhearfáil le héan I mbeor óg ach an iarachtar deire fórí mar sin pointe idir na fórne a gcónaí mar an bolger leis sin gicamach agus tunach na gaothe le braistin deir an gicamach son nach an bhart dianta ag Ciarraí agus an kickséir san tóca ag a tappaige có agus a ríist spás agus son anna fís a gadaíocht an son ag Lucy Wallace ach an Shellev cimátathe ag Ciarraí agus inis iad son I dtíor a ggéir chuibbriúisteach níos ciad an máide mar gan dátáisiid son I gimmart a gcuine na gaothe sífra ó sé inis chas sí ar hap a tarnin son agus siar inis Babhta a bháin eile Bradra inis agus hí sin hénig féchan suas féchan chun cín sunks a rám chóisiúrátas a há cross an asal an son ó Aoife Ciarraí agus sin Daniel O'Leary a há take histeach an son agus aithne ag anna chuid Daniel ó heh cumas scórála chábháid agus 7 pointe feachta ice ó hús Craobh chomórtas na mún agus inis sífra ó sé a prapáil chun an kickséir sa a thógant sífra an council há sé íseal agus an dartíant ag Aoife Ciarraí agus well tunach chur nach beag ice an gluthe sa hena hénig agus níd sí I gimmarteach le gáin ómatí goile Catherine Sullivan inis amach le brú damantach a ríist fé mar hadíanta ó hús ag tosa Ciarraí Ciara Durcan siar a chaith sí dul leis an níorthóid agus hálann sahanis há hena ripanis bhín beag spáis ag hena rip agus choias mór mílteach an son bhí hena rip a brú rimpe risí steachchaníomh Carmody agus níl cad agat sonna dhéanamh agus mar bharar gachtanas dé chorta sí hénig chomá agus an réiteoir dul saol chun cainte le agus í réiteoir Jonathan Murphy a gléach saol irthe an son agus an leorín beag dómh tairig amach aige agus beag Cárta buí fachta ag hena rip agus well nadidir cadíorhan le sin ní gomsa há na dóig agus téimhse an déobh líne ag ben lár Páirce Maigh Eo sin hena rip agus an cárta buí san fachta ice níos le Ciarraí builis trauma sin do Maigh Eo mar bhí hena rip hí sí gimmart go hena bhadóibh an Shellev inis clíán seo na Páirce ag níomh Broderick ó ghail Ciarraí lár sin sleiscéim anna bhráhathe isteach go Daniel O'Leary agus siar go níomh Carmody níomh
go Anna Galvin agus sin pass dascan níomh ní chunachúr níomh timppel stepio green díanta sanna agus pass glóide isteach go Carmody ríist le fear na bróige agus sin puinte anna bhreá fad ag níomh Carmody ó chuman finúg nefh Shannon an son na néachtar Ciarraí agus well bhí an gluiseacht son go hána jas an son agus le fear na bróige Harris an trasnáin an dar a puinte ag níomh Carmody. Áfuinte idir na fórna inis go Walkowitz agus in Council fanna talún go Garrity agus a ríist brúachar agus na tosathe chamach le Maigh Eo sin Ciara Dorcan san hir agus as seolta amach go sír se lalaí ó chahar na mart agus saoil leoch fé scá an tastáin ach an náil agus amach go lár na Páirc Babhta a bhain eile leo. Tar go imreoirí siar ag Ciarraí snead walsin is ceann mór grí ár de stecha John na Carnáig i seachan na hap ach an bhartíant an son ag Mary Ellen Bolger í na cín son well chun sé líonra agus an bháir bháideoirí nuair a bhíonn sé a hapáil sa Carnáig ach chur son bhuiinisteach a Mary Ellen Bolger seo níomh Carmody puinte glóirte fachtacha ó chéanamhín Caithfidh Maigh Eo í ghaide an pas isteach a Joe hí fra ó sé ach an sellh cimátathe éigen ag Ciarraí a sé ag harnáiseach sí for ríisteach an bearnas an dúilte síos an Council seolta an mach go Daniel ó Léirí mátá agus an céad puinte fachta i cisin de hénig agus inis há an bearnas an méadathe mach go tífuinte ag Ciarraí agus ríist gluiseacht maithfórne an son. Agus a ríist na himreoirí ar fad nach mór bailethe in éan bhuion a bháin agus amach leo go dtí na clítháin agus an bhartíant an Babhta son ag Erin Murray Erin Shellevach an mach leis an iarthóid Harris an taobhlín agus beg kick taobhlíne an sa do Maigh Eo nó de Ciarraí becheirte go marrá héanna tíine ag Maigh Eo na puinte ag Ciarraí Shellef son buirte harnáis ag Maigh Eo agus á siad son an gáint an scóranna tí scór dear na fachta ag Ciarraí sin caiid anna bhathaisteach a Joe a lán tosaí sin Claudia Kane fuair sí báide sa chiad le há an bhartíanta céhan son há sí anna láidir sa teileh anna chumpórdach sa teileh chomáthach be cabhlathe agus í á comáintisteach sa chúine agus níl an chóir san na tacht fós agus Ca sí an sellh chimádaí hénig há sí buailte an taobhlín ach sin pass anna bhahar fad siar an son ó fada le Chelsea Dáithí inis í hénig go lár cabhraach agus é fachtacha ó Catherine Sullivan agus buine siad tíal as an glíthán hail inis. Wallace inis agus í sin i gara isteach ach Maigh Eo beáfáinach ag Dáithí a ríist agus áil inis go síirse Lally bin delán ar a glúnach ní te gur puinte inis ar an sa ba te harnáis ag Lally ríist tá agus é chutha amach an son agus níl éon ánar éine túirt fé scór an sa do Maigh Eo ach an sellh cimátathe agus cimátathe ar éigen ag Erin Murray an son í lecaíoch an talún agus be kick séir an sonnacha agus í gorta hin son Craobh báistí á chahabh ige chomá agus há Maigh Eo céanna fuil siad ach báide ar gúil í lean scór fachta a có ó sé nómatí fiheadisteach sa chiad le mar sin há siad os cin ráinómatí díag gan éon scór ach seo ben a gheoch scór duit chomáile duine snead Walsh an Council anna ard ar fad an Council Crean an Council Harris an trasnáin ó snead Walsh agus an dara puinte fachta sin de hénig agus inis an bhearna waide ríis go ráfuinte. Mary Ellen Bolger inis amach chan an Council a hógrint na himreoirí scape amach ó na chéile uair a bháin an son agus skill na caide
Buirte an son ag Anna Galvin Anna imirtid son ó chapta an Ciarraí ach bertá dhéachant le pas siar go níomhní chun chúr agus suas go Sífra ó sé Harnáisiigh níomhní chun chúr an ruúthair an saigh ben na garthaí siar a héon siad an son an count son agus an count san seolta Harris an trasnáin Council de Buirte deire ag Daniel O'Leary agus mátá sin an dara pointe fachta I sin ó tháinig síisteach agus an bhuaiseacht an son ón gicamach a díad fárá ó Ciarraí agus an bhearna san miad a hit amach a ríiste có go tí faointe. Is cé Jorgen Shelevan rud is táchtaí a deirtar agus cin sé a bheith an bhuió fácra de Catherine Sullivan chun an count ó thugann teach siar a héon siad Babhta a bháin eile ach an Patterson anna scríte ar fad ach ag cimáta ar éigean an son ag Erin Murray agus Erin in isise dul a ruthar de hénig brú nach beag achar ag Cuomha Evans irthe agus siar a héon siad agus a ríist ní faic a tach bogan sa ar bhuió Lucy Wallace in isis siar an na ruthar ó chéana bhín an Shellefson an Glexon ábhrín Láidir ó Aoife Delan Snéad Walsh in isis Babhta a bháin eile Countson buailte ag Walsh ach an Countson ar dheis agus ar fórílach a ríist bhí brúnach beag achar irthe agus bhfuil bhain tríómtí fácathe inis I Musca na beacaí ag Hannah Reap agus an chluicheá go mór idir á cheann na mé fós agus bertan na eile prapáil de bhuió leistíostam an sa I chéim Ciara White ar bhaine acu agus Ava McDonald ar an duine eile agus a fágan na páirce há Aisling Flanagan ach go háirithe agus a fágan chomá Chelsea Doherty mar sin bertas na tosathe buinte den Páirc ag Maigh Eo Substitution on the Maigh Number 10, Ciara White, replaces number 7, Diab fácathe an glog is mar sin Mary Ellen Bolger leis an gicamach amach lethe agus lena garta úrta Ciarraí hasiad má hábalta na gluiseachtaí an gicamach a chur le chéile rud a bhí a dul na gcuine Babhtaí I gluthe canis na mún Anna Galvin inis I lárnach san imirtid son go O'Connell agus amachchan sa go Niamh Broderick ó Peil Ciarraí Láir Daniel O'Leary das na himleorí a beara bhí ag Ciarraí a cúpla bliana nuas agus an berti mleoir an go bháil an na chéileann son cicséir eile a bheith ann agus an Ciarraí leontain son Stáin go Cuomha Evans a thair an dalamh agus an loch gleisdul isteach chutha Páid agus Ciara faointe ag Maigh Eo agus bíonn a raibh do scóráilín idir I gluthe canis chonacht I gcuine na Gailí cuasain bíaldaris agus well Fáileat ná bhuathach son puoin chluichí dait ach míleadach lascan na caidir gúil an Sathairn Páirc Aibhistín de Staic agus cicséir ag Ciarraí an Sathairn isis. Erin Murray den mleorí bhuió agus í sin sínte an dalamh agus an crampaí a hácraste but dan leis an imirtin sa Ciarraí inis hawl sa chúne hawl den Páirc agus iad a sní na passan le chéile bhí sé éile histeachchan sa níomh Carmody agus anna chosintin son lena garta úr dóibh do bhuió ach níomh an passan chothúntaach céannach an bhar díanta ag Maigh Eo agus amach leo
Ciarraí, Catherine Sullivan. Agus Solon so Dean man a bhí an dalbh chéana bhín Erin Murray. Erin. Bertie Muir Sayer and Son Hole. Maigh Eo Gwynico. Lucy Wallace so Wirish Úil and Shella Fósaki. Stracha an talún agus be kick Sayer and Sagas and Laureen Biog Dove. Páirc Machig Jonathan Murphy Babhta Vainelle. Agus Nóta Dianta Dynamon the Chosantora and Son Ege. Mach le snead Walshinish van den Council a Hogant. Point on immer twachteke. Point Elle o kick Sayer. So that had no nís mó amach on Spriok and Council Anna Ord fad ach an Council yesh agus for real. Council Chiviader as that had the stocha amach on Spriok agus came Lashtisdom Ciarraí agus could ahiri diamtike shin stig Savoska agus he tacht chun Páirc reached agus well Anna Chowden made son Mhaigh Eo body gúil a gcónaí ná de Ciarraí hena ceithir Maigh Eo. Ní chunchúin is agus í builte a daobhlíne agus í fiachant chun cín a gcónaí fé mar as dúilte ach an passan anna scríilte agus Babhta clóda céin agus céin é sin á cheola agus snead Walsh ha cín fanta lé má haistín í gúsáideach snead Walsh a díol gan nobar fada dhéanamh í hénig sin pas glóta mátá ha bearna aimse hensa Maigh Eo ha siad istig sa chearnóig heach sa bheith dain séar fós Erin Murray agus Anna Brua churthe Ciarraí siad Anna Bhlacáil Ciarraí Anna Chosaint Ciarraí agus amach lo Babhta ó bháin eile beidir pas a bháin níos mó ná mar a bhí gálo Maigh Eo an son agus Rúna doras íoch an gheata agus amach le Ciarraí Babhta ó bháin eile. Daniel O'Leary agus an bhíorthid hanas a ríiste céhansa agus amach chofada le ní chuna chúir sin isteach sa ceathrú don ghluthe áirithe sa anna galvan inis á dhéachant leis Ciarraí í chur déiche na passanna áithní le chéile Ciarraí mar go bhfuil annach idéir an cosantóirí siar Craobh Evans an pasta go bhuathe go níomh Carmody siar a hain siad I mbeor Saoirce ón daobh hawl Aoife Dillán ná chur amach in na teo. Agus iad dír a géad a chamáint isteach sa chúin ach isteach idir an dá stúa. An passan chutha a bharas go Jaden Lucy agus amach go níomh ní chuna chúir isteach go dtíon níomh eile sin níomh Carmody bertá dhéachant le an tíú duine dhéachant le an sellh cimeátathe éigean an son ag níomh Carmody sung sa Craobh an son agus onadaí a tacht chun Páirce Maigh Eo sin I bhrí sé eile Brennan agus a fágad na Páirce a bhí dóibh san Lucy Wallace agus í sin a tacht dín daobhlíne agus I mbeor eile lónta Maigh Eo agus ní hóldam in isce thar an dalamh an son dóibh déir an fear leis a ina bun an son go gathe sí sin chomá tacht an Páirc agus sin á tar lúnt agus kick Sayer son tóca hi gara ag Ciarraí chofada le níomh ní chuna chúir níomh an Council chutha a bharas agus an Council seolta Harris an trasnán ag Daniel O'Leary a ríist agus bí caint chionnachar ici sin tíomhhaointe téiste tacht isteach ag ban na rá hamáide agus well ní gá chunrá gur fiú Daniel O'Leary thuairt isteach dí an chluthe a caide. An áda leo má lár na Páirc níomh Carmody ar ghuineachach agus an bhríse sin buaite agus kick Sayer a bheitgan do Ciarraí Babhta ó bháin eile níomh Carmody á cheola saoil go clíthánhall na Páirce agus túr do Ciarraí an son hall agus dír a géad a chamáint isteach
sa chúin na cosantóireach Ciarraí siad chomh le níomh ní chuna chúr, níomh á cheola go eistling ó canal ó sgurteach ag leanna. An council Harnasinis, Sean Council Roher, Anna Lauder and Son, agus in Council and Coyle Built, agus Catherine Sullivan here and Son. Do Vio, Brew, Mach Biog Ocher, Passin Biog Glote, Mach and Son, Chofadele, Eva McDonald, Acharish, Butte Harnashe Ciarraí, agus Lena Garta Hurdo, being Anna Ocrasas Bontico, near Broderick Inish, or Hiola, Anna Galvin, Anna Igara. Isteach idir an dá stúa. Trasna na Páirc leo Babhta ó bhain eile. Agus Ciarraí siad a ríist. Fáinach atá Ciarraí sa gluaiseach dáide sa. Tá sé Harnasig Broderick a ríist. A dúirtí sí fé í hénig ní thuairtha sí an pasta go huaithe. Tá sé díala isteach a chanamh Lacáil an son. A chan siile fósa Ciarraí bhfuil níl anna chosint an son. A ríist ag Maigh Eo bhíidir fé légar an son a fé nuint nó gó. Ag a machlo inis ríist Babhta ó bhain eile. Tá cór na gaotha agus gaotha hátéis neartún sa ag Maigh Eo ach mátá nílach an tain faointe ó bhain feachta a có an sa sa dara le agus ní leor son. Chead a faointe idir na fórne agus timpeall den ómantí fácathe sochlaithe sa. Caiise siad tas nús scóráil agus caiise siad tas nús scóráil tappaig sin pass amach go Eva McDonald. I bhíad dó dhéagar a drámach ní ar thosna sí an chluithe sa. Catherine Sullivan na tachtan áil chun an pass na hógan. Ceann mór grí ardó cheatran isteach a Joe Montosaí an arda leo an chosint go maith ag Ciarraí sump sa grámfachta ag an lán chulaíon son agus be kick amach ag Ciarraí. Council tócathe go ró happaige có agus onadaí an taobh a tachta isteach. Níomh cuinn ó Minister ó Dorna a tachta isteach agus Jane Lucy a fáil go Páirce agus Éimhre Teocha Annie Gaff a tachta isteach. Dó bhíog sé sin a tachta nonad Anna Hannah Reeb. Mar sin tar scata éidir ionadathe agus an bhíonn siar fad á úsáide gin dá éidir an sa. Héan a ceathair inis ag Maigh Eo náid a héanaí ag Ciarraí. Corra na héireann chead a faointe chun cín agus well an ráta scórála ag Maigh Eo anna íseal ar fad agus a sogad deire na himmartha caithfidh siad ar a líad a néchéanna scórna a gáilt má haistíanna an chluithe sa a bhuachaint. Ach níl cumanna scórála ortha le bheith fionnach se chuin inis. Do le ruthar suas clíthán seo na Páirc níomh cuinn ó Minister ó Dorna. Counter Anna Lauder ó heh Peil na man ag na héan le bhéal. Agus an Sheila Cailton ag Anna Galvin ach a ríist brúnach beag achar ag tosathe ar cholathe an sa ar Páirc Aibhistín de Staic agus Anna Jacker an dulchan cín I dhéanamh. Leacathe chun talún an son bhí Ella Brennan agus cic a bheith an do Maigh Eo. Mar a deirim caiise tas nú scóráil tappaig. Agus fé bhain 8 nómantí fácathe an sa Catherine Sullivan. A lord den éigen te hócach pass wathe ach gan puin daoine a choirí ó sa cóir amach. Baghóbal de an réiteoide aimsú an son leis an pass áirithe son ach láimh leacathe an líorthóid agus leaghlúin ar a dalamh an son ag imreoir Maigh Eo agus mar sin cic saoir ag maná na riachta. Cumann na maithasatha ortha an sa go dtí sa ach go háirithe. Ach níl an chluithe sa cíochnathe fós. Gine dor Ciarraí iad hénig I gcuine fortlarge gluiche ganis na mún agus mar sin Anna Hans gníanach Maigh Eo Ciarraí chomach cíanna ach is ag Ciarraí a há in Shelibh. Trasna na Páirce a héin siad cho fada le níomh Broderick ó ghail Ciarraí láir há sé Aoife Delan ó chumann Aibhistín de Staic an sa I Maigh a chana fí sa gadaíocht an son ó Eva McDonald a hátéis Anna imirta dhéanamh ó tháinig síisteach tamilín beag ó hin inis. An Shelibh Daniel Caldwell agus
Harnashinish ag Nicola O'Malley o Chahanamart ach brú ochor his Ned Walshinish Bín siad o bra Ned Walsh chun scóráil dóibh ach háisi in the lehénig den Páirc agus is deacra go dain scóráil ó náit a háisi Harnash ag Ned Walsh ríist Saul go clíháin hall na Páirc a hen Maigh Eo inis le Eva MacDonald Eva á bhín spáis ag Eva os a córamach Pass son Anna order father Numaka the hand stuck ahead on goalie and son agus well Dertar le himjóri ag na hair ráid ná túr chance chorum dos na Commentator mar is iad atá comasach Anna Galvin inis go hí for Delan agus go gáil suas clíháin so na Páirc há ban ó dórna sin níomh cuine Harnash ag ban Tralee í for Delan agus go éile deisgirt club baile Anna Galvin agus Saula hen siad inis Caidisteach I Joe Banalo Gaile Description Shifra O'Shea an Cartuck a Hekehan son and Council Sholta Harrison Traslan agus Goilat go méidir go buinchin inis Dovui O agus iad me chuig cuite chun cín inis Ciarraí agus Níl cuman na scórála bhui O cé náfuil rát a scórála Ciarraí ró áda cho beag ach iad ábalta Maigh Eo chiimeád scór nó ró nó tí chun cín a gcónaí Catherine Sullivan Prias Cuachtaigh ó chuin ó Dorn agus í chur son éan bhágáin I féint spéidir inis Ned Walsh a chu ríist há sí ró ada ón spreoch chun postú scóráil Pís a beag gadaíochtan son Ned Walsh ceann mór grí the stacha Jonah Carnoige cé hocaigh ar bara leis an council Claudia Kane and council Buirtice so níos fearr ó Maigh Eo Harnash a cín Babhta a bhain eile MacDonald inis MacDonald á cheola stacha Jonah Carnoige a dóig séite an réiteoir agus kickséir amach a bheith ann do bhéir eile an Bolger agus do Ciarraí agus well fémar a háráte cúpla Babhta go móthús Níl cuma nó scórála Maigh Eo an sa agus go dain níos mó géilte có ná mar a háscóráilta có ó hús chrécha mórtas chonachta an son agus mar ar gach donastóibh há duine dáin nimleoirí War Páirc leontan san hall háisig Shifra O'Shea on the bhaile and council Anna Orda bhfuil son Harrison Trasná Níl mar tit sé gara tonachar nó gaithe imartha an son ar iarracht son Shifra ní hé agus amach le Maigh Eo Babhta a bhain eile trínomatí guile nó féin a bhain fácathe an sa ar Páirc Aibhistín the Staic Shifra Babhta a bhain eile Anna immertíanta ici sin agus Ciarraí níos fearr an sa ná mar bhíodar ag gluthaí canis na mún ach ní feic buirte fósa có níomh ní chonachóir inis lecann sí gúil agus sí leithíocht ar thuairt féin Garnóig ach siar a hen Ciarraí Babhta a bhain eile Shifra bocathe amach ó tháinig Daniel O'Learysteach agus Saul a haon siad Babhta a bhain eile a siad Hawl sa chúine inis ach brú ochar ortha slash héimisteach an council a ríist ó Daniel O'Leary agus well cad ná féidir le ban na rátha móide ag dhéanamh agus há sí chó comasach chó cúmpórdach agus í an mun sellibheith agus níomh cearmadí a fágan na Páirc inis ban eile ag immer annach lethe céile ó Conor ó gasúna go leáil Ciarraí a tachan Páirc agus inis sé faointe gláin idir na fórne agus nílach cúpla nómint fáca hinis ag Maigh Eo agus Cháileat mar bhfuil Éirí Lazarus ón más an dóibh go bhfuil an chluitheas á caiilte có ach ní stoppa siad ní géala siad fós mar nar géal mná Maigh Eo riamh éan chluithe Daniel Caldwell inis captaíon Maigh Eo
agus Harnash Nish ag Nicola O'Malley an Lán Chooley an pass an Garha amach agus Garha amach go Hanava ag Níomh Quinn agus Aníos le Ciarraí inis Ed an Bhríthún sí. Ní Queen down á dehinnas ortha mar an scór eile uachachan an chluitheasa a bhuachint mar sin iad bhog chodar agus iad a tógaint a go dama agus iad a mun selive. Fe bhn neomint fáca het a gná áminis agus éad náfuil deirid scórála dianta fósa go níomh ní chuna chúr amach go hailís Lynch. Lynch fechan suas, fechan do bhfuil a Ciarraí leistig. Leistig ní chuna chúir agus Harnaisig an Lynseach Babhta a bháin eile. Ó, I leán Ciarraí. Bhí siar iran na bliana sa chrécha mórtas Sínsir Club. Agus, well, de kicksar eile an sa ag sífra ó sé an Council tóca eile cúlacha. Agus Ciarraí bea féinach Babhta a bháin eile. Chluiríní sa chrua nása le teachtdói gáileat. Agus an seileadh buaite Harnais ag Maigh Eo, hinis, an bhuiile báide únta chuach crot níos fearr chláir na scór agus a báide gan idir na fórne ach, well, is dachar duit báide gáilt mar a bhuiil an seileadh agat. Níos le Ciarraí Babhta a bháin eile agus sin an am cúta bhinis agus Ciarraí a ggóir le héin ag sífra ó sé. Cear faointe fachtacha. Agus spás inis Ciarraí ón déobh hawl más éiríonn leo in líorthóide chimeáda stig rud nár éirí leo a dhéanamh. Agus an Council inis, Maigh Eo, iad fós dala a lorg scóranna. Saul inis chofada le Linda Hanley. Hanley, an seileadh cimeátaithe gimachí ró ada há riarann buntáistin sa ag Maigh Eo, iad dala a lorg scóranna. Chúg neomantí fiche dá nó fuair scór agus well, ní leor son mar ráta scórála, seachan a hapach an bhartíanta gas na cúla hitan son, níomh ní chuna chúr. Na héan ólacht an Páirc sa, Páirc Aibhistín de Staic chlódaigh ben na garthaíonn sa ó hús fémar a ginnan si lena ceartúirte in na héan chluthe beo de Ciarraí. Céile ó Conor inis agus sin pasma isteach jo Eilís Lynch. Eilís ó Conor inis sin Aisling Oscar tachaí lena. Aisling a féchan suas a Jonas Bricach. Siar a héin si. Siar go sífra ó sé, sífra. Isteach lár buile hen Ciarraí inis. Go Níomh Quinn. Níomh ní chuna chúir a féchan suas an Babhta son. Isteach a jo Daniel O'Leary, Berta Imneorí, tean go bháil an na chéile, ach an seileadh garhamachig Aoife Geraghty agus well, fech sé chomachig an réiteoid adóga séide inis beidir. Ach, ní féadlumm sa san a rá leis, mar ní gom sa hán adóig. Amach le Maigh Eo inis, iad a fós thór, a giad scór ón séú neomant don dara lehan sa. Sin pass tóist agus pass glóite isteach i Jóna dosathe. Siar a héin siad inis go Annie Goff leis an Council agus well, an Council Thóg sé tamil an maiar cúil agan í dhéanamh suas ach deiread a dála a gá scíháin gur amachige chuma an gnéad agus an chluitheasa buaite ó dearnach séite ag Jonathan Murphy agus an chluitheasa buaite agus buaite go bóg le bheith fíornach ag Ciarraí ag coirithe na héireann agus beisiadsan á dhéachant le na cuasain leis na cáirde agus leis na náid sin corcaig an tachtainse chuún hí sa gorcaig agus beag job ibre le déanamh ag Maigh Eo má haistíon mtha dul níos a hí chun cí nás na nána grúpaí i gcrech mórtas Sínsir caide na héireann. An scór dearnach an sa Páirc Aibhistín de Staic, Ciarraí a náide tídíag, Maigh Eo a héan a ceithir.
Hashe the dull team plati in Counson, Ord and Counson, Creenawil, agus in Counson, Parish and Trasnawn, agus in Kia. Met feinach sa dwysach sa doif, and Counson Builta, and Counson Ord, and Counson Creen, agus in Counson, Parish and Trasnawn. Timmy Alabadi, Hashe Fos, Maigh Eo, so Lavla called Dian, Hashe Fos, Maigh Eo, agus Badi, Claude, Keen. Well, ní anna Ciarraí dul a ruair anna láidir Hashe sa stúa leithheorcail in Counson Builta, Grúpa agus in Counson Builta, Parish and Trasnawn. Gradam rail tógan nurig. Níomh Carmody a túd fé in Counson well, and Counson Builta go nefaisiach agus go hana as le chéile an sa seo ruair anna láidir ó Sinead Walsh in Counson Seolta, Parish and Trasnawn. Ag ben Sinead Walsh anna spreagóibh Hashe idir an dá stúa, Hashe is dig sa seanna stúa in Counson Seolta agus amíidir chótharaach an sa íireachta cé. O chéana bhíon sífra ó sé, las mod an stúa nó, ní hen chóda hífra ó sé, an stúa nó ní ó sé. Timpo, stepio grínci dianta tunna agus pas glóid isteach a Carmody ríist le fire na bróige agus sin pointe anna bhreá ar fri Ciarraí, Hashe ag hanaisiach sífra ríisteach. An Barnas an dúilte síos, an Counson Seolta an mach go Daniel O'Leary mat ní chunachúr anna ruahan sa ag ben na garhannaí siar a hen siad an son an Counson agus in Counson Seolta Parish and Trasnawn ag Ciarraí cho fada le líomh ní chunachúr líomh an Counson curtha a bheras agus in Counson Seolta Parish and Trasnawn ben le óghaile deiscut sin sífra ó sé an cartach a hé céhan son an Counson Seolta Parish and Trasnawn agus gáileat a brú ochar ortha slash héimisteach an Counson a ríist ó Daniel O'Leary agus well cad ná féidir le ben na rátha móide